morning, good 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 morning. Good morning na Pilipinas, mga Bicolano. Good morning po sa inman kamong partikan mundo from the Philippines, Imperial Court Subdivision, Legazpi City. Maray na aga po, Legazpi City. Oy, may mga birthday ngunyan. Happy day, happy day, happy day, happy day. Kumusta lamang po sa tuyang travel? Magaray na aga po sa Indogabos. Kumusta lamang po sa tuyang okasyon? Sana po kamugabos ayos. May mga travel ngunyan. Happy, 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 happy birthday. So mga day man tabi, mga birthday, maghanap kung may birthday para lamang makalibre. Para po sa mga reactions, magapod lamang sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Kumusta po sa tuyang aldaw? Huwebes, mga tugang fit sa 7 na kan bulan na Nobyembre. Chief si Ronald Baldo, ang sa tuyang partner sa Luwas Mega Force Patrol, sa panginot ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Siringman mga tugang kasabay tabi dyan si News Director Mar de la Cruz sa newsroom kan DCGB. Good morning na mga kasangga sa Mega Force Patrol, Alarmario, Joshua Bino, Karen Ala, asin Jomar Bien. Kumusta lamang po sa tuyang aldaw? Sa mga gusto tabing magpaabot ng greetings, dahil po paglingawan sa tuya na numero 0966-203-0034, 0928-777-5548. Good morning sa Indogabos. Sige, haramon ta daw mga tugangan, mga buena manong bareta in the morning, didi po sa DCGB. Buena manong bareta sa morning hirit. Buena manong report kasabay ang Mega Force Patrol, Karen Ala. Karen, good morning Karen. Yes, good morning Tabi VP. Good morning sa mga paraan tabay. Para sa buwan naman niya tong bareta, halos di camp na. Una ka uli naman sa indang mga harong ang kadaplan na mga evacuees sa evacuation center sa manlain-lain na nagulping lugar sa probinsya kan Albay. Basado ini VP sa ipigira sa DCGV News kan Provincial Social Welfare and Development Office na pinaka-latest dangan partial na datos manungod sa evacuation report. Sa pakipagulong kan DCGV News kay PSWD Officer Emma Nisoda, sinabi ka ini na may mga munisipalidad na nakapagtaunang final report na fully decamp na. May iba man na munisipalidad na may mga naitikap na, pero may mga nagkapilang nasa evacuation center pa. Ang mga munisipalidad tabi na halos gabus na nakapagdikam, iyuan hali sa Bakakay, Malinaw, Tabaco, Legazpi, Daraga, Manito, Rapu-Rapu, Uwas, Asinligaw, Mantang Antiwi, Malilipot, Kamalig, Ginubatan, Hubilyar, Pulanggi, Asintudoran. Basado sa report VP, nagdecamp na pero daipang tigsusumiter na final report sa opisina kung halos gabus na, nakapag-decamp na, kaya posibleng may mga nagkapira pa sa mga munisipalidad na ini, kay mga evacuees sa evacuation center. Sa ibong Manalado VP, ang munisipalidad na sana na blanco ang remark, iyo ang libon, sinyalis na daipang misaro na naidecamp na. Sa pagkumpirmar man kan DCGV News, iyon na inibiti. So dahil kan grabing distroso ang dinaradigdikan bagyo, kung saan magigilumduman baga, nayaon dik so nangyaring landslide. Kung daya ako VP nasasala, duman sa may Burabod, Libon, Albay, buda saro patabi VP, so gulping nagkadaranyaran ang mga kaharungan na may mga partially o totally damaged nga ni. Kaya ang Libon tabi VP, halos wala pang nairisto na may napauruli na dahil sa apektadong marahay ang mga residensya asin karungan kan mga tao digdi. So yan tabi VP-an sa tong istorya hali sa Luwas, Karen Ala, DCGB News.
Thank you, Karen, sa report. Mientras tanto, dumang kita kay Jimmy Nasalita. Ako'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta. Pasalamat tunon ang mga taga-barangay Kaguskos, Libon, sa espersos ni Congressman Joey Salceda, asin LMP President Adrian Salceda sa pagsabing nag-intervenir na ini para mabuksan ang tinampo na haros rinampahugan kan bulod na nag-landslide kan Bagyo. Resulta isolated ang barangay papaano sa mga estudyante, mga matrabaho kung sa haros 800 metros ang bara sa tinampo. Ang duwang Salceda nagtuwang-tuwang na mapadarahan ni heavy equipment sa diskarte kan ninda Congressman Joey Salceda, Adrian Salceda, sa ngunyan passable na ang tinampo, BP. Na hinggian na ang mga taga-barangay Kaguskos sa pagsabing sakripisyo ang buhay kung dahil ni makliring ang tinampo kung sa indigdi sa Libon susog kay Mayor Das Maronilla 7 o 8 mga landslide site ang winalat ka nakaaging bagyong si Crispin. Yan tabi BB, yan sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Jim, sa report. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Alas 5:22 sa Pilipinas, Al Armario. May bit-bit man na istorya. Ano nangyari, Nal? Wala? Okay, sandali lang pa rin, Al. May tiga-ayos pa si Ronald. Good morning, Paringal. Pasok. Yes, good morning. Padak sa laro. Padagos na pig popromoter ngunyan ni Liga Presidente Siam Ismael sa mga barangay officials, lalo sa mga sa City. Igibong niya ni Ismael, lalo pa panahon inin pagtarabangan traps kan nangyaring kalamidad. Importanteng maibangon ang kabuhayan kan mga residente asin na maantisiparan ang mga masunod na pigalaoman na kalamidad. Sa tabang man kan ako Bicol, siring man ni Congressman Joey Salceda, ito ko, yaon man ang asigurasyon na mababadjitan ang mga planong giribuhon sa mga barangay. Saro kayan ang planong pagpalangkaw kan tulay dyan sa barangay Kabangan, asin pagpahiwas kan mga sanog na bibagsakan kan volume ng tubig baha hali sa iba-ibang mga barangay, hali sa Albay District, pati na digdi sa Taysan area. Sa ngunyan, sobrang 50 kaban ang lantadan namin na suporta sa mga planong ini ni Liga President Ismael, asin pasaro-saro pang may mga pillars na mabaralyo pa. Yan ang informasyon, digdi sa lawas, Al Armario, DCGB. Thank you, Paringal. Uy, alas 5:24 na, mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa DCGB, sandali lang. Aramonta daw mga tugang ang latest na sitwasyon kang panahon. Gari, ano itong nailingkunan naman sa YouTube buda sa TV na si Marcy may nakasunod na naman na sarong maraot na panahon pangyari sa Maabaka. Madali lang ta. Aramonta daw sa Pag-asa. Igwa kung nailing na mga na informasyon ka sa bangya. Madali lang tabi ta apudan ta ang Pag-asa. Yan. Pag-asa ay bakit ang tagal yan? Sige daw ta aramon ta sa Pag-asa mga tugang ang sitwasyong kampanahon sa Bicol Region. Pero garo day makita ngon yan kay Kwan. Walang gale warning due to Typhoon Marcy. Ilingon ta mo na.
Mga tugang ang ano yan, ang sitwasyon kang panahon. Madali lang, nagring tabi ang pag-asa. Ngunyan tabing alaw. Yun. Aha. Oy, good morning tabi sa mga taga Daraga Public Market. Yan. Happy birthday. Hello, good morning tabi. Amigo, welcome tabi sa DCGB. On there ka na, go ahead. Diyos marhay na pagkaaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB, asin sa gabos na tagapakinig asin taga-subaybay kang DCGB, sa ganyan na pet sa Nobyembre 7, 2024, sa aldaw ning Webes ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Si Marcy po ay padagos na nagbabanta po sa northern mainland ng Cagayan Babuyan Island area. Asin kasabagong alas 4 ning pagkaaga, pigakalkulo itong nasa distansyang 200 km sirangan kang Apari, Cagayan o nasa coordinates na 18.3 degrees north, 123.5 degrees east. Taglay ang kusog na paros na abot sa 155 km per hour. Asin pagbugso paros na abot sa 190 km per hour. Nagihiro pa si ring sa Sulnopan, Norte Sulnopan sa rekas na 15 km per hour. Bukas ning pagkaga, ito po ay tinatayang nasa may parte na ng Costales na katubigan kang Pasugwin, Ilocos Norte. Asin sa Sabado ning pagkaga, ito po ay pigakalkulong nasa distansyang 450 km. Sulnopan kang Lawag City, Ilocos Norte o nasalwas na kang Philippine Area of Responsibility. Sa ngunyan man ay di maning anuman na tropical cyclone wind signal ang nakaka-apekto sa anumang parte kang Kabikulan. Mantang ini po ay si Marcy ay pwede po itong maglandfall o tahaki ng Babuyan Island o sa may bahagi ng norte na bahagi kang mainland Cagayan, Ilocos Norte at Apayao o ito po ay pwedeng malapit po dito sa lugar na ito. Mamaya pong hapon hanggang bukas po ng pagkaumaga. Samantala, digdi sa Kabicol, digdi sa probinsya kang Camarines Norte, Camarines Sur and Catanduanes, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga paguran asin pagkikilat, pagdaguldol, epekto kang trap kang typo na si Marce, mantang ang natatadang parte kang Kabikulan, magiging bahagyang panganoron sagkod sa panganoron na kalangitan na may pulo-pulong mga paguran o pagkikilat, pagdaguldol, dulot naman kang mga localized thunderstorm. Moderato sagkod sa makusog na paros na hali sa sur sirangan sagkod sur ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging moderato sagkod sa maalon. Temperatura tigilauman poon 25 sagkod 32 grado sentigrado. Asinangal daw ay nagsirang kasabagong masirang at yan na alas 5:41 ng pagkaaga asin masulnop at yan na alas 5:17 ng pagkahapon. Philippine Standard Time alas 5:28 ng pagkaaga. Ini sa Melvin Almohela reporting live hali digdi sa DOST Pag-asa, Ligas. Melvin? Yes po, sir. Oo. Migo, okay akong nailing sa mga online, sa mga YouTube na kinakasunod na maraot na panahon sa Luwascan PR? Di pa ka mo kinamomonitor? Opo, sir. Base po dito sa sa tropical threat potential area, ay maaaring mapopo na low pressure o pumasok sa low pressure area dito po sa Lobkang Par sa mga susunod na araw po. Pero ito po ay mababa naman po yung posibilidad na maging isang bagyo po ito. Ayun, very good. Okay. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat din, Sir Henry. Mabuhay and God bless. Opo, thank you so much mga tugang Melvin Almuela sa Kamugtakan Kampanahon. Hali po dyan sa Pag-asa DOST. Yan, ha?
Yan tabian maray na bareta, mga tugang ngunyan tabing aldaw, tamay na iling ako sa YouTube kasubanggi, na mga pinag-ururunan tabi mga tugang sa satuya na palibot, ha. Good morning kay Busing Nonito Gaviria sa mga morning heriters daw. Sabi ni Paring Ray, ilagan ang mga pagtatalong hangal at walang kapararakan. Alam mong nagbubunga ito ng alitan, ang lingkod ng Panginoon ay di dapat makapagbasag ulo, kundi maging mapagpaumanhin sa lahat. Sanay sa pagtuturo at matiisin, o sanay sa pagtuturo at matiisin. Yan. Galing po sa pangalawang Timoteo 2:23-24. Mapagpalang araw ng Webes. I love you, Pade. Dabes, Pade. Salamaton, ha. Totoo, pag may oras, basanta ka mo kirawit. Dawit ni Pading Ray Romero. Oras natin, 5:30 na. Mga tugang sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Headlines, mga tugang, ngunyan pong aldaw. News Director Mar de la Cruz, hali po dyan sa News Base. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. Dating Presidente Trump ng US mabalik sa White House. Aha. Vice President Kamala Harris nag-concede na. Yun. Aha. Mientras na binati ni Presidente Bongbong Marcos si Donald Trump sa panggana sa giraray bilang US President. Sa ibang mga headlines, mga ahensya ng gobyerno pinairarom ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa high alert dahil sa bagyong Marce. Aha. DA Asinia sinugo na paiwasan ng 29 peso rice program. COMELEC Chief nagtugot na dagdagan ang benepisyong makukuha kan para tukdo na maserbi sa 2025 midterm election. Aha. AFP inaktibar ang Intelligence Command kontra sa patakot sa seguridad pero dahil na inaburar kung ano ang dahilan. DILG ipinag-orden ng clean up as in declogging sa mga drainage system as in paganda sa evacuation centers bilang preparasyon sa bagyong Marce. Direktiba na nagbabawal sa POGO operations, iluluwas daw niya na si Mana. Oh. Lookout bulletin ipinaluwas kontra sa 7 opisyal kan Office of the Vice President. Pagbiyahe kan sa rong opisyal kan OVP sa ibang nasyon may basbas ni Vice President Sara. Aha. Employment rate nakita sa Marcos administration sigun sa dole. Mantang 26 na learning days na sayang dahil sa mga magkakasunod na class suspension dahil sa mga kalamidad. DOJ Secretary ipinag-orden ng pagpilog ng task force para imbestigaran ang AGK sa Duterte drug war. Mantang ang Senado nagpahayag na tatanggalon ninda ang 39 billion pesos o sobra 39 billion pesos na pondo para sa AKAP. Sabi kan Senate Finance Committee Chair Grace po, madepende ini kung matatanggal talaga o mariretain sa debate sa plenaryo. Iyon. Aha. Happy birthday kay Luwens Barcena. Ayan. Birthday ni Lowens, ha? Oo. Ako pala may nag-text digdi. Happy birthday ngayon, Lowens. Sana masaya ka na ngayon. Ibang meaning pa di. Ibang gusto mo yun eh. Gary may mutok-muto ini Yan ang kumadugang. Basta happy birthday na lang kay Luwens. Pari, happy birthday. Mananatas birthday. More life, prosperity, and happiness. At Yeah. iba pang birthday po sa kanyan. From News Bay, sa pangarap po kan PYC Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Gallo dyan sa Orosal, Legazpi City, basta radyo. I-PYC nyo yan. Tanda po sabing konektado ko mong mas kidaing load. Ini po si Mardila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Iba talaga ining meaning kan text na ini Birthday mananggad pala. Sige Lowens, happy birthday. Happy birthday sa imo. Mientras tanto, tuloy-tuloy tayo sa mga bareta. Minabalik mga tugang ang mga mainit na istorya kasabay si Jimmy na salita. Jim, good morning Jim. Yes, BP, sa mga
Karagdagan pa niya itong mga istorya, nagabot digdi sa albay kasuhapon si PBBM, tugon, reviewon sa feasibility study sa Bicol River Basin, ginibukan taon 1972 pa. Nyan. Aha. Alagad si Mr. Domingo Pilionar, saro sa mga may kabatiran sa Lake Bato, asin siya nagpropose sarong solusyon sa Bicol River Summit na sinagibo sa Bato. Ipinagpresentar nasabing proposal niya, kundi gariday lamang tinawanin pagdangog. Ngunyan sa paghiling niya, taday nga ni paisi ko na noan laman ka itong feasibility study, basta sa na-review ho. Ngunit medyo haranida sa katotohanan na sayang kaisipan, nanda niyang ipresentar oras na mapukawan ng mga ahensyas opisyalis ng gobyerno, lalo na digdi sa Albay Income Sur, sa pagsabing bilang taga-Bato, familiar siya sa puturong mangyayari sa 3rd District Canal Bay, asin Bato, na sirtong susupriron partikularan disastrous na baha na pigi-experience na nga ni ngunyan. Base digdi kay Mr. Pilionar, more on engineering intervention ang nakakaresolver sa perwisyong baha sa Libon, Uwas, Pulangi. Ang rekomendasyon primero, so nabanggit na niya to, tunneling sa 8 kilometro under Bicol Peninsula, mountain ranges opposite kan Lake Bato, sakop Camarinesor, kung saan gabos na tubig gikan sa Albay, duman papaluwason sa San Miguel Bay. San Miguel Bay tabi BP. Ikaduang rekomendasyon, dredging maintenance sa 94 kilometers Bicol River downstream to the mouth of San Miguel Bay. Pantulo, demolition of all kinds of obstruction to navigation waterways passage. Iyon na inigayod sa mga fish cages. Ngunyan, along 94 kilometer Bicol River, pang-apat, construction of a circumference road embankment around the Lake Bato level to the DPWH National Road. The circumference road will serve as water impounding facility for irrigation, water supply, and or raw water for purification purposes of potable drinking water and for mini hydroelectric power station. Panglima, yearly maintenance dredging of Lake Bato during dry season. Mientras tanto, ang Lake Bato is 5 kilometer above sea level, more or less 3,000 hectare habitat of commercial fish tilapia, kung sainan mga ahensyas na gustong paabutan kan ideyang ini, iyuan na mga ekspertong engineer sa DPWH, DENR, asin DOST, na iyuan makakagibo kansiring na mga solusyon sa problema sa baha. Iyan nakapalaman naman sa feasibility study na pigsabi niya? Dahil taman isa sa feasibility study, baga na-interview tangani, baga na-interview mo suneda, FS ang pigsasabi, ini, proposal ini, si vlog man ini tabi BP. Si vlog naman sa pigsasabi niyang... Sa diri niya, sa diri niya ini? Oo. O di, paano yan mairan sa mga, pipaadalan magkakang presidente? Paano do yan mairan sa mga maadal ka hanggang presidente? Iyo na nga ni, sa pagi, na kaya nga ni, na baka sakali na ini, kaya nga ni, nailuwas sa pagi kan DCGB. Dahil man siya pigdadangog kan so nag-propose siya kayo sa Bicol River Summit. Okay. Kaso rin nangyari ang Bicol River Summit? Aloy na. Iyo may meaning. Dahil nagbenta duman sa mga kwan. Yan ang problema paminsan sa mga nakapwesto. Kung pag nainutan ki ideya, habo magdangog ki bang ideya? Gustong sabihin pati kayo ito, dahil pa man nagsusuprir, wala pa man in epekto. Dahil pa kayo ito so matinding baha na nangyari. Sabi ka si Mr. Domingo Pilionar, ining yung piga-presenter ko,
umagi ang 10 taon, susupre ron iya. Uni na, uminabot na. Oo. Kaya ipig sususo niya ini, tangani na mapukawan sa mga nambanggit niya tong ahensya kan gobyerno opisyales. May instruction baga ang presidente kasapon na adalan lang girara yan. Di ko aram kung sisay anahin siya maadal. Iyon na nga ni yan. 1972 pang feasibility study. Kabisado ka ni na naka-interview ko. Iyo. Dahil nga ni na-realisar ka to, ngunyan pa re-reviewhon pa. Dahil nga ni isip ko na no ang re-reviewhon. Dahil man nga ni Duda ko kaya? Okay. na-interview mo sunod, wala man baga Di man hindi aram ito, pati ka si Pinobard sa kunig kung di na biennial study? Evaluation? Di man ki-record? Very much willing nga ni siya na Siguro, pag maipaliwanag panjim, pero pag nagpaapod gayon ki Kwan, pag nagpaapod na ki formal na grupo na mag-uroron ka, saro siya, mag-volunteer siyang mag-atender. Nag-volunteer na nga ni siya. Nagpaapod na? Nagpaapod na? Ito nga ni pigasabi kong Bicol River. Aloy na ito. Ngunyan baga? Wala si Sema Esperso ngunyan. Kaya nga ni gusto niya ning mabuksan, may paabot sa RDC. Oo. Ang RDC pati, ma-meeting sa December pa. Sabi ba ni Madam Director versus kaswapon? Oo. Dapat ano daw kung magsubinta siya kang proposal na iyan sa NEDA? Siya? Nakonsulta ko sa DPWH. Conforme kay ning taniling. Oo, ang sarugad sa pwedeng gibuhon na iyan ang mga proposal na isubmit sa NEDA in case na mag-convene ang grupo para sa review ka iyan. Baka para mahiling tulos ninda kung iyan pwede may feasible na pwedeng mangyari. Di ba? Yan man ang suggestion ko. Tapos interviewon ta siya kung ano ang mangyayari tungkol diyan. Tara mo as of now, habang dai pa iyan nagko-convene ang grupo na pipaadalang kang presidente. Kung panagos pang nasa lanob yan. Sa paros pa ini. Nasa Nagalataw-lataw pa sa paros. Oo, ni taod-taod nga ni. Nakatalaan ako, hanapon ko si Engineer Mir Ligaspe. Oo. Taigwa man siya ng siblag na research proposal. Manong mo dyan sa Bicol River Basin Solution. Kadakol kan mga matitibay. Pero natadaw yan ta. Ang mga proposal nila, habo dangugon ka nakapwesto, adi. Yan nga ni sabi ni Mr. Domingo Pilionar, piga-presentar ko ngaya, garisa na ngaya luwas, laog sa ibong talinga, luwas ta sa ibong talinga. Nag-urulok-ulok pa. Nag-urulok-ulok? Dahil pa man kaya ngayon nangyayari. Ngunya na nangyayari na. Saka, bako nag-ratuminama, so sinabi niya. Hindi. Ang gobyerno kaya dapat magdangugman kan so mga dyan ta-interview ko man si Engineer Mir Ligaspe. Taigwa man siya ng research proposal. Actually, gusto na niya itong may paabot may kay Presidente. Pinagi kay Congressman Fernando Didi Cabredo. Iyaon kay Congressman Fernando Didi Cabredo na sa research proposal. Ayo, very good. Na ipahiling kaswapon kay PBBM. Alas 8 BP, may interview ako kay Engineer Mir Ligaspe. Hanapon ko kung saan siya digdi sa 3rd District. Jimmy Nasalita, di si GB News. Thank you, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Aluan. I-text na po ang mga birthday greetings natin. Papasadahan ta po yan. Ngunyan tabing pagkaaga. May mga birthday ngunyan. Haberday, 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 haberday. Happy birthday kay Lowens Barcena sa kuyang inaanak. Happy birthday, Lowens. Good morning, malangani Senate Committee Chair. Anong nangyari ni sandali lang Happy birthday to you. We got a gift for you. Almost 70 years old na ako, makaingog na ang pangaturugan kan mga politikong iyan, poon kan di puntong ay ito na naging kuma ang nightmare na yan. Happy birthday to you. We're growing older now. Good morning. Paano kaya abo magdangog dahil madilin siya? Di man, takot-takot mo ito. Implementasyon ka ito sa gobyerno. Di ba?
Di ba? Di ba? Kaya lang, napanudaw yan na din. Good morning, Hirit Tabi kay Benji Dapogi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Rachel Capili, Asejo, and Monte. Yan, ha? Good morning pa shoutout sa Gonzales family sa Calulbon, San Andres, Catanduanes. Yan. Good morning, Tabi, sa mga taga San Roque de Ragalbay. Sabi ni Milet na Robrigado. Good morning, Tabi, pa shoutout po kay Mr. Erwin Binas na taga Cruzada na tricycle driver ng Purok 7 Legazpi sa pagsauli ng sipi ng anak ko na iwan sa kanyang sasakyan kagabi. Maraming salamat po at God bless us all. Thank you, BP Henry. Bossing Erwin Binas dyan sa Cruzada sa Rotabi na tricycle driver kan Purok 7. Salamaton sa imo, ha. Saludo kita sa imo, migo. Saludo kita sa imong karahayanin buot, ha. Induli niya sa cellphone nga nawalat mga tugang sa iyang tricycle na pinagmamaneho. Mabuhay, migo. Proud na proud sa imo Ann Legaspino. Good morning, Tabi, pakigreet sa apo ko. Happy birthday, Era Tutanyes from Lolo Edmar. Happy birthday. Ang satuya, Tabi, na mga birthday celebrants mo niyan. Good morning, hapot ko lang, Tabi, totoo daw na pig-orderan ni Presidente Marcos. Anale ko, daday nga na magkolekta nin tulong bulan sa monthly bill. Tan huroron sa Albay Bakery, sabi ni Chay, anito? Tan huron sa Albay Bakery, sabi ni Chay Ibos, iyo da ang order ni Marcos. Ay, bako lang po ini sa Aleco, sa kwan baga, sa buong news mini kan sarungal daw eh. Bako lang ini sa Aleco, gabos na mga electric cooperative, pero na tinamaan kan bagyong Christine, dengo na pipakolekta ki, dengo na pipa-isyuang kibil, sa raong isang bulan. Pero nga may mga payable kumpirang staggered payment ito. Pero hanggang ngunya, dahil pa ba nagluwas, Tabi, kang ki, ano yan, dahil pa ba nagluwas kaan ki, ano yan, orden ang Energy Regulatory Commission. So dapat igwa po iyan ki memorandum. Habo ko long-term solution, anmo ya band-aid solution, sana tayao ng perting dilihensya. Sa kabaga. A blessed morning, migo. It's Thursday morning. Christmas time is coming as we feels the spirit and the chilled wind of the season. Iyumananggad, migo. Malipot na talaga. Good morning kay Mami Shi Costa and family ng Barriada, Legazpi City. Good morning, Mother dear ko sa Washington Drive, Redempta, Andes, Borabon. Enjoy life, Mama. It's all the best. Belated happy birthday kay Hubert Riñon ng BRHMC from Manay Merly Caceres. Yan, MMC. Sir, good morning po kay Baby Ralph sa Balading Pawa. Miss you, baby. Ingat lagi. Yan. Okay, sige. Wala na. Ay, sinibak. Ay, good morning kay Madam Melindawi. Madam Melinda, good morning. Nahapit na po sa imo dyan, Kwan. Nahapit na po sa imo ni Manay Mariel, so kwan mo, so sa imong donasyon, kasubago. Madam Melindawin ng CMD, nahapit na po sa imo ni Manay Mariel. Pipahapit ko kasuwapo na. Good morning, Tabi, Madam Melindawi. Makihapot daw, Tabi, Sir Henry, kung nata gana sa popular vote, pero daw sa electoral college vote sa Amerika. Ay, inexplicar na yung kasuhapon ni JP Saison. May live kitang interview kasapong kay JP Saison from Las Vegas. Ano yan, Las Vegas. Kanyan, Tabi, na kuan kaswapon yan, na sa alas 3 kong programa. Happy 93rd birthday kay Bishop Emeritus Lucilo Bicyambao. Happy birthday, Mamo Liloy. Yan. Ang birthday ni Mamo Liloy kan October 30 pa, di ba? Belated happy birthday ni. Sabi, kan nakuha pa ang birthday ni Mamo Liloy. Nahiling ko sa Facebook eh. Alright, sige. Good morning, Tabi, sa Aqua Glider Swim Club with Coach Rowena Arnaldo. Good morning, Tabi, kay Ate Elsa Calderon and family kang Cruzada, Legazpi City. Oy, the best. Okay. Good morning. Garon na laag na naman sa panibagong kontrobersi ang DepEd kang panahon na daiman yan.
Good morning. May pinadratabi ako sa imo na PDF analysis can be okay. Sige po. Salamat Analysis can BRDBP legit ini. Yan. Okay. Time may fade. Good morning. Memories remain. Pa-shoutout Shin Gonzalez. Good morning Shane Gonzalez. Good morning. Asko lang tabi sa aliko kung para saan ang additional na buffer fund sa billing ninda. Your birthday. Ay, inexplikar na po ini. So 10 pesos. So buffer fund. Inexplikar na po yan. So para sa ano yan, halimbawa ngayon may bagyo, halimbawa ngayon may kung ano man na mga kasiributan sa aliko, ito ang gagamiton kan aliko para sa repair. Ngayon may kalamidad, yan na buffer fund. Inisplicar na ang tabi busing ngayon may kalamidad na tuminama, sana daiman, igwa ki emergency fund na bubunoton tabi ang aliko. Yan ang 10 pesos na buffer fund that is to be collected for 3 years For 3 years tabi Wara kami tubig sa DSWD. Napauno. Good morning. Kung saan po si Mr. Ay, day ko tabi aram kung hain na. Day ko tabi aram kung hain na si Boss Lito. Nag-resign na gayon. Pagday mo na na kuan yan, na mumon dito. Wala na po yan. Gusto sabi yun, nag-resign na. Alright. Bueno. 10 minutes bago mag-alas 6. Joshua Bino, nasa linya. Joshua, buhian mo. Yes, PP. Good morning. Good morning sa mga parantabay. DPWH ang pigsugo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na balikan giraray i-review ining Bicol River Basin Development Program. Katakot ini ka na naging mensahe ka na Presidente sa pagbisita digdi sa probinsya Albay, partikular na sa Ibalong Centrum for Recreation ICR Legazpi City kasuodma. Sigun sa Presidente kan Hulyo ka na matapos na ang master plan budaan na feasibility study para sa mga proyekto na ipapautob naman para digdi nga ni nasa Bicol River Basin Development Program. Ma-expected paglaog kan taong 2025 sigun sa Presidente, may mga mahiling ng pagdalagan kan mga proyekto konstruksyon na sigun sa iya dahil masyadong nahuhudyan. Igsugo man kan Presidente ang iba pang mga ahensya di gobyerno na siguro na magayon ang dalagan ka na mga patrabaho para mas klaro bipid ang gunta mismo ang kabtang kan mensahe kan Presidente ang pagsugo niya sa DPWH asin iba pang mga ahensya di gobyerno. Alam natin palakas ng palakas ang mga bagyo at palaki ng palaki ang pinsanang iniiwan nito. Kaya naman, ipinapatupad na natin ang mga nakabagong disenyo para sa ating mga kalsada, para sa ating mga tulay. Sa DPWH, DOTR, DTI at iba pang ahensya ng pamahalaan, tiyakin ninyong may kalidad, ligtas at matibay ang mga materyales na gagamitin sa pagpapatayo ng mga infrastruktura natin. Sa gayon, magtatagal at maaasahan ito anuman ang panahon. Tinatasan ko rin ang DPWH na bisitahin muli ang Bicol River Basin Development Program. Natapos na natin ang master plan at feasibility study noong Hulyo. Sa kasalukuyan, isinasagawa na natin ang tinatawag na detailed engineering design. Ibig sabihin, dinidesign na talaga at ito na, hindi na yung konsepto lamang, kung hindi talaga yung drawing na, yung ano yung itatayo natin. At inaasahan natin na itong proyekto nito ay masisimulan sa susunod na taon. Sa umpisa pa lang, pagkadating ng bagong taon, ng 2025, first quarter ng 2025, mararamdaman na po natin na may nagsisimula na para hindi na tayo naghahabol dahil nababaha ang Bicol River Basin at lagi natin wala tayong magawa kundi mag-antay bago mawala yung tubig. Kapag napupo natin itong proyektong ito, unang-una, hindi na masyadong babaha
At pangalawa, kung babangaman ay mas mabilis ang labas ng tubig para lahat ng naapektuhan ay matulungan natin kaagad. Yan tabi BP, nakatang ka na mensahe ka na Presidente sa pagsubok kay ni sa DPWH na kumbaga balikan ginaray asing paglaog kan 2025 mismo mapuna ang mga patrabaho yan para malikayana ang pagbaha digdi katakod kan Bicol River Basin kung nagbaman madali na siya nang humupa sa mga harong-harong. Oho. Ayan, tabi BP, ang dagdag na istorya pagtutukan DCGB News sa pagbisita kan Presidente digdi sa probinsya kan Albay kasood na. Kaibahan ko si Boy, Josh Fabino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Ang mga dagdag na istorya, ngunya na pag-aga, 5 minutes bago po magabot ang alas 6 din morning. Aram daw nindo mga tugang kon anong klaseng bayong mga tugang ang kaya na magsurop nin mga liquid sa laog sana nin nagkapirang segundo. Susog sa pag-aadal, ang hummingbird, kaya po niya magsurop nin nektar. Yan baga na mga honey. Yan na hamis nin burak. Mga tugan nin hanggang databi sa 13 licks per second. Ang tiny hummingbird, yan databi mga tugang minalayog na garing helicopter. Tiny hummingbird hovers like a helicopter in front of a flower. Yun. Kampangan databi kan burak. Asin sa pag habang ininaka ibabaw sa burak, dahil man siya nagutog doon, an sa iyang tuka, lilaog duman sa puon kan burak, asin sisop-sop an hamis kay ni. Uyog-uyogon mo yan. Ang bayong na ini, igwadatabi ki extendable tongue. Ang dila niya, mga tugang, nagahalaba. Para abuton databi ang nectar deep within the flower. Yan. Abuton databi ang burak baga, may part iyan na mahamis. Iyan na, si saro-saro niyan sa laog tabi nin sarong segundo, tolo 13 licks, tracing beses siya, mga tugang na minasup-sup sa iba-ibang puon kan burak. Grabe, adi. Ang Portuguese tabi word for hummingbird is vieja flor. Gusto sabihon da tabi kaan kiss flower. Yan po ang mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa morning hearing. Pero nata mga tugang ang bayong nang inapod na hummingbird. Why? Ano ini? The hummingbird ham. Garo kayo pa managlag sa isip po. Natang mga hummingbird databi naghaham. Dahil, aram na ko ng rason. Hinapot kay ako kainikan sarong aki duman sa kuan. Nga sir, why nga yan nga yun nga hummingbird. Anya ko Aram mo nga ko natangayan hummingbird nagaham. Anya ko dai. Because nga sir, sabi niya hummingbirds nga ham because they forgot the lyrics. Okay. Sa Morning Hirit. Sabi ko, okay. Panganya ko, okay. Sabi sa ko, mukhang hindi ka man lang natawa. Sabi ko, oh, I understand.
hummingbird, nagahamda, nalingawan so lyrics. Okay. Ang mga singer bagay yung manduloin mga singing, mga ano yan, mga songwriters. Pag di nakila ki lyrics na gustong ikasugpon, nagaham na lang, pipaham na lang mga tugang sa mga kanta. Yan pa mga dagdag na karaman sa morning hearing. Paningit sa Morning Hirit. Oras na, Jumar, dumang ka na lang tabi sa GB News Express. Masunod na ang mga bareta, mga tugang, makalipas lang. Kan mga patalastas, hindi po sa inyong programang Morning Hearing. Si Henry Maceda sa Morning Hirit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Si PM Imperial sa pagserbisyo ay the best phone pakaidto. Namatay alkantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga Pulanggenyo. Si PM Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Magayon na proyekto asin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa Pulangi na banwaan ta. Gabos na Pulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Pasalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si FEM ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si FEM, wala ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si FEM Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang Pulangi. Serbisyong Imperial, terminan niya tong malalaoma. Si FEM Imperial na pagdabaan Pulangi. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura.
sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ayon sa dalubhasang scientist na si Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner, nilabas niya ang kanyang discovery in 1936 that you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Ang ating katawan ay kailangan around 80 kinds of minerals para lagi tayong malakas at hindi basta-basta nagkakasakit. Ang mga minerals na yan ay makukuha lamang sa HCI-CMD or Cell Mineral Drops, natural, safe, economical, kompleto at balanse na siyang kailangang ibalik sa ating katawan araw-araw. Kaya naman sa paggamit ng HCI-CMD, marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:07 po. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang, kan mga bareta. Duwang magkasiblag na sulo na nangyari sa siyudad de Legazpi, kasubang udto, panago sa pag-iimbestigaran kan Bureau of Fire Protection. DPWH sinabisuhan ni Presidente Bongbong Marcos na sigurohon na matibay at hindi kalidad ang mga materyales na gagamiton sa mga infrastruktura bilang preparasyon sa climate change. Mga ahensya kan gobyerno, ipiniiraram ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa high alert dahil sa bagyong Marcy. COMELEC Chief nagtugot, dadagdagan ang benepisyong makukuha kan mga paratokdo na maserbi sa 2025 midterm elections. Sa ibang nasyon, Donald Trump gana sa giraray bilang presidente kang Estados Unidos. Business News, 10% sagkod 15% na aumento sa presyo kan mga gulayon sa merkado dahilan kan pagbaba nin supply hali sa mga lugar na tinamaan kan bagyo sigon sa Department of Agriculture. Health News, mga paagi para maibitaran ang halangkaw na peligro nin vector-borne diseases dahil sa baha, ipinaluwas kan mga health experts sa Kinaban. Detalyes, mga tugang kan mga bareta niya tungon yan sa lado lokal. Pupunan po kan Bicol River Basin Development Program sa primerong quarter kan taon 2025
Ini ang pig-anunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasuhapon kasabay kan distribusyon din ayuda sa 5,000 na mga parauma asin para sira sa probinsya kan Albay. Sigon kay Marcos, natapos na ang master plan asin feasibility study kan BRDBP kan bulan nin Hulyo 2024 asin sangunya nasa proseso na ang paggibo nin detailed engineering design kay ni. Sinabi niya na napapanahon ng i-adaptar ang makabagong disenyo kan tulay. Tinampo asin iba pang infrastruktura para maging handa sa pagbabago kan klima asin sitwasyon kan kapalibutan. Sinabi ni Marcos na sinugot na niya ang DPWH, Department of Transportation, Department of Trade and Industry asin iba pang ahensya di gobyerno na siguruhon na ang mga materyales na gagamiton sa gabos na proyekto dapat na maray asin di kalidad. Gahanda laban sa banta ng kalamidad. Sa bawat ahensya, iigtingin ninyo lalo ang inyong pagsusumikap ay higit natin mapaghandaan ang mga posibleng epekto ng pagbabago ng klima. Palakas ng palakas ang mga bagyo at palaki ng palaki ang pinsalang iniiwan nito. Ipinapatupad na natin ang mga makabagong disenyo para sa ating mga kalsada, para sa ating mga tulay. Ang tingog ni Presidente Marcos sa pagbisita kay sa Legazpi City kasuhapon. Mientras tanto, sa may connection po na Bareta, hinagad man ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Public Works and Highways o DPWH na sigurohon na matibay asin di kalidad ang mga materyales na gagamiton sa proyekto na pang-infrastruktura. Sa pagbisita kay sa probinsya kan Albay kasuhapon, tinawanin doon ni Marcos ang sa iyang mensahe na dapat paghandaan ang posibleng epekto kan pagbabago kan klima. Paliwanag niya, magibo ini sa pagikan pagsiguro na matibay at hindi kalidad ang mga materyales sa patrabaho lalo na ang mga tulay. Tinampo asin mga drainage system sa probinsya. Tanganing ingkaso magkusog ang pag-uran sa panahon kang kalamidad. Daymotro ang mga nangyaring mahiwasan na pagbaha siring man nangyari sa kakusugan kan pagrapado kan Bagyong Christine. Siniguro, mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos sa mga local chief executives kan probinsya ng Albay na mas fácil ang na-access sa Local Disaster Risk Reduction and Management Fund o LDRRMF. Initanganing suportaran ang disaster risk management activities kasabay na ang pre-disaster preparedness program asin ang post-disaster activities kan kada LGU kan probinsya. Sinabi ni Presidente Marcos na nagtaos siya nin direktiba sa Department of Budget and Management o DBM na hidalion ang pagproseso kang NDRRM funds para sa replenishment kan Quick Response Fund. Sa pagi kay ni matatabangan ang mga LGUs na nangangaipuhan nin suporta o programang nakafocus sa disaster response as in rehabilitation. Inot nang sinabi kan DBM na pwedeng gamiton ang unprogrammed funds in kaso daay magkakaniguang fundo para sa relief operations para sa mga biktima kan Bagyong Christine. Ang mensahe ni Presidente Marcos kasunod kan sa iyang pagbisita sa Albay kasuhapon kung saan pinanginutan kay na ang distribusyon kan financial assistance sa mga parasira asin para uma na mayor na naapektaran kan Bagyong Christine. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Kaya lokal na gobyerno kan Tabaco City nagtabang na sa search and retrieval operation sa mga taga-Tabaco na nawara sa Naga City kan Bagyong Christine. Report kay Jomar Bier. Nagpadara ng personahes ang LGU Tabaco ali sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa Naga City, Kasudma, para magtabang sa search and retrieval operation para kay Cassie o Katrina Cassandra Puyawan, ang estudyanteng taga-Tabaco na nakasabay na nawara duman sa Naga City durante kan Bagyong Katrina. Sa kumpirmasyon ni Mayor Cresel Agman sa iyang sinabi na nagkapirang persona hali sa CDRRMO sa pahingenot ni Mr. Gel Molato ang suminabay na sa search and
retrieval operation ka Naga City, Kasulma, duman sa naunang bita na lugar. Sa kumpirmasyon man o sa impormasyon man na ipinalwas ni Mayor Nelson Ligacion ka Naga City para sa lokal na gobyerno kan Tabaco, sinabi kayo ni na guminamit na Kasulma ang search and retrieval operation nin mga visual scanning, drone deployment as in boat patrols, alagad negatibo pa maggraray ang naging resulta. Ikumpirmar ni Mayor Ligacion na magpapadagos ngunyanal daw ang search and retrieval operation sa iba ng lugar na sa indang Tigibalawar as imposibleng gumamit sindanin amphibious excavator. Si Cassie or Katrina Cassandra Puyawan, iyuan kay ribaan sa iyang mga tiyuon and tiyaon na si Pamela Rose Banta, Michael Banta asin Lian Grace Realizan na nasa laog kan sarong bihikulo duman o pribadong bihikulo duman sa Naga City kan tamaan bagyong Katrina. Nagbalo na mag-evacuar ang apat gamit ang SUV pero nabahuraan sa indang SUV sa sarong dakulang kapo sa may parte kan Camellia Homes ka Naga City na nagkataon man na napano nin tubig na laog kang Camellia Homes asin nabulwat ang kudal kung sayin ruminagas ang tubig pasiring sa namumugta kang kanapat na nagresulta sa pagkagadan kan tulo asin pagkawara sundo ngunyan day panakukuha kay Kasi. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Padagos ngunyan ang investigasyon kan Bureau of Fire Protection sa Legazpi sa nangyaring duwang magkasiblag na sulo sa Purok 4, Barangay 12, Tula-Tula, asin Barangay Bitano, Legazpi City, kaso hapon. Sa informasyon ay pinaluwas kan Bureau of Fire Protection, mga bandang alas 12:13 kan magpo ng sulo sa harong na pagsadiri kan Familia Bansuela sa Barangay Tula-Tula. Tulos man nagresponde ang mga personalis kan Bureau of Fire Protection sa Legazpi sa panginginot ni Deputy City Fire Marshal Senior Fire Officer 4 Gary Santander bilang ground commander asin uminabot sa first alarm ang estado kay ni. Alas 12:20 nin hapon kan ma-declare na fire out na sabing sulo pero wala manin nakulugan sa nasabing insidente mantang padagos ang pag-aaram kung pirang naging danyos kay ni. Mientras tanto, alas 12:34 man ninudto kan magkaraba ang tulong harong na pagsadiri kan Familia Marinas Amador asin Javier sa Barangay Bitano. Harani Sariles asin sampangan mismo nin sarong bangko rason para magresponde ang BFP Legazpi katuwang ang Daraga Fire Station, Santo Domingo Fire Station asin ang Legazpi Chinese Filipino Volunteer Fire Brigade. Nagabot man sa first alarm ang estado kay ni mantang alas 12:45 nin hapon kan ideklarar ni Legazpi City Fire Marshal Senior Inspector Jores Ray Oyardo bilang ground commander na under control na ang sulo asin ala 1:30 nin hapon kan ideklarar na fire out ini. Wara man ninagadan sa insidente, alagad konsideradong injured ang sarong 60 anyos na lalaki. Sa presente pigaaram pa kan mga otoridad kung pera ang naging danyos kay ini asin kung ano ang posibleng pinuunan kan sulo. Nagkapirang politiko, may mga sekreto na pamiting nin mga barangay leaders. Report kay Al Armario. May mga pasimple ng papod ngunyan nin mga barangay leaders sa ibang politiko, lalo digdi sa Legazpi City. Preparasyon na ini para sa nagraning eleksyon sa Mayo 2025. Kanya-kanya ng diskarte. Ani ba bako sana tutok sa mga kapitan o barangay kagawad, kundi may iba pang identified na political players sa barangay. Dahil nagkatubod sindan na mga botante, bako gabos kontrolado kan mga barangay officials. Ani ba dagit man sa barangay kapitan, dagit sa kagawad. Kaya ngunyan ang mga politiko, kanya-kanya man na strategy. May mga sekreto ng papod para sa indang preparasyon sa maabot na eleksyon. Al Armario, DCGB.
Nasa maray na pong kondisyon ngunyan ang duwang lalaking biktima nin pananaksak sa barangay Biga, Legazpi City, kadubinaging aldaw. Inang informasyon ay pinaluwas kan Legazpi City Police Station sa pagi ni Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, Chief kan Investigation Division kan Hipatora. Sigon kay Panya, nagkaigwan ninday pagkakasinabutan ang tugang kan suspect asin ang biktima kan maghilingan sa baraylihan kan bigaa dahilan para magkaigwanin rumble ang duwang grupo. Ang biktima na parehong 22 anyos ang kasapadin saksak sa walang parte kan kilikili. Mantang ang saro sa na may tama sa payo asin likod. Sigon sa mga nakahiling sa pangyayari, tinabangan kang suspek ang sarong 33 anyos na lalaki sa sayang tugang sa pagsaksak sa duwang biktima. Tulos man na nadakop kan mga otoridang suspek asin napreso nin 36 oras mantang pigahanda ang kaso na frustrated murder. Digdi. Dagdag, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, mga para saligsig nin baybay, asin graba sa gali kan Bulkan Mayon, makahirak ang sitwasyon dahil ang pinagbabarat ang presyo kan mga ini, kan mga big time na nagninegosyo nin baybay asin graba. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Makahirap man ang mga orihinal o tradisyonal na mga parasaligsig nin baybay graba sa pamitisan kan Bulkan kung saan bilog na maghapon. Init kan panahon pig susuprir ninda makatipon sa nanin kubikong baybay asin graba. Nakaging aldawan di si GB News napasyar dyan sa gali sa barangay Anuling Kamalig. An imorara ninda dahilan sa sumakwari operator, concessionaire, minsan gusto nang kuparon gabos na area kan gali, mantang mabo yung bakalunmanan sa indang mga sinisig o sinaligsig na baybay, baratuhon ang presyo sa baybay ang kubiko 75 pesos na, mantang sa graba 150 pesos ang kada kubiko. Mientras tanto sa mga construction supply dealer, kung mabakal, pipatungan na nin marhay halang kauna ang presyo kung saan ang kada kubiko nagdadalaga na sa 600, mantang mas halangkaw ang presyo sa graba kung saan ay niman an imurara kana mga parasaligsig, traditional na mga parasaligsig ni nabaybay graba dahilan sa bibarat man maray ang presyo sa pagbakal sa sainda yan sa mga paghinguan ninda sa aral daw na hanap buhay dyan sa mga gali kan Bulkang Mayon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, mga tugang, iba pa niya tong bareta sa lado lokal, padagos daw ang bakuna sa eskwela kan Department o kaya ang bakuna eskwela kan Department of Health Bicol Center for Health Development ngunya na Nobyembre sa mga estudyante na nasa grades 1, 4 as in 7. Inang piganunsyo kan ahensya kung saan padagosan sa indang pagilibot sa mga pampublikong eskwelahan sa riyon para matawanan ng proteksyon ang mga aki na nasa grade level kontra sa vaccine preventable diseases. Inabisuhan kan ahensya ang mga magurang na daingo na maging biktima kan fake news. Manungod sa bakuna dahilan taan mga tamang informasyon. Manungod sa bakuna kontra sa tigdas hangin, diphtheria, tetano, asin cervical cancer, ang pigapaliwanag sa vaccination orientation para sa mga magurang. Pwede man na makipag-koordinar sa pinakaharaning health center para makahuron ang mga doktor o healthcare workers para masiguro ang proteksyon asin kaligtasan kan mga aki. Joshua Bino, may bit-bit na report. Ang mas pinakusog na law enforcement operation kontra sa proliferasyon kan illegal na droga sa munisipyo kan Daragalbay ang nagresulta para sa sarong naman na matrayumpong operasyon asin pagkakaristar sa sarong lalaking pinagtutubudan tulak ng droga matapos ang sarong buy-bust operation na kinundusir kan operatiba kan Daraga PNP sa aram kan liderato ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea ang Chief of Police in koordinasyon sa PDEA Regional Office 5. Nangyari ang buy-bust operation ni sa Purok 1 kan Barangay Kimantong, Daragalbay. Nakaaging banggi 5 pidasong heat seal transparent plastic sachet. May laog
gasoline substance o pinagtutubudan na shabu na may estimate na kantidad 37,400 pesos ang nakumpiskar halis sa posisyon kan arestadong suspitsado na pinagbistong si alias J, residente ni kan Purok 1, Barangay 24, Rizal, Legazpi City. Sa unyan, nasa rarmini kan kustudiya kan Daraga Philippine National Police o PNP asin maghahampang sa kasong pagbaylar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Basado sa record na discovery kan Daraga PNP, dati naman palaning nadakop kan Legazpi City Police Station sa parehong kaso o pagkakaimbelto sa pagpapabakal ng illegal na droga. Asing ngunyan inutro na naman ini nadakop kan Daraga PNP dumana sa munisipyo kan Daraga Albay. Kung kaya siniguro ni Lieutenant Colonel Azutea na magpadagos ang siring kaning mga operasyon kan sa indang ipatura para dagos na linigon ang Daraga pag-abot sa proliferasyon kan illegal na droga. Dagdag na barata, Joshua Pino, DCGB. Alas 6:25 oras mga tugang sa Pilipinas. Magbabalik kami. Magalipas lang kayo ni. GB News Express. News Express. GB News Express. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa 1 linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga lulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Isang paalala mula sa inyong DOA. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Kito, digdig sa puso ko, Madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta alas 6:29 nin pagkaaga sa DCGB. Ipinerarom na po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa high alert ang gabos na mga ahensya kan gobyerno bilang preparasyon sa bagyong Marcy. Sa pinaluwas na pahayag kan Presidente, sinabi kaining dapat na puunan ang preparasyon sa maray na sistema nin komunikasyon para sa makaskas na pagtaunin patanid asin informasyon sa publiko. 24 oras man na pinamonitor ni Marcos ang gabos na salog, danaw, baybayon asin anuman agihan in tubig sa nasyon. Mantang pigatawanin kwenta niya ang eksperto sa mga eksperto na gibuhon ang lakdang in kaso may mga maapektaran o magsupay na dam. Dapat man ay handa ang gabos na rescue equipment kan gabos na ahensya ng gobyerno na pining gamiton lalo na ang mga lunadan. Ipinag-ordin man kay niyang atap na pagbugtak ng relief goods sa mga ligtas na sarayan para makaskas na maidistribuer sa mga naapektaran. Ipag-standby man niya ang Department of Public Works and Highways o DPWH asin ang Department of Transportation para sa road clearing operations gamit ang makinarya asin mga trucks. Tinawanin doon kang Presidente na lambang buhay importante kaya dapat paghandaan asin maging maingat pag-abot sa bagyo. Ipinag-ordin po ni Presidente Ferdinand Marcos sa Department of Agriculture o DA asin National Irrigation Administration o NIA na pahiwason ang 29 pesos na rice program kay ni asin magbugtak nin mas dakol na kadiwa center sa bilog na nasyon. Apera sa pagapahiwas kan 29 Rice for All o 29 pesos Rice for All program kan gobyerno. Hinagad man ni Marcos sa DA asin DBM na dagdagan ang numero kang kadiwa ng Pangulo Centers gikan sa 21 sagkod 300 sa kabangaan kan taon o 21 sagkod 30 sa kabangaan kan taon 2025. Sigon kay PBBM, magdara rinin sarong baratong bagas para sa dakol na komunidad sa bilog na nasyon. Ang 29 pesos for all program pigalansar sa mga pili na sentro kang kadiwa kan Agosto.
Nagtugot si Commission on Elections o COMELEC Chairman George Erwin Garcia na dagdagan ang mga benepisyong nakukuakan mga pratukdo sa pampublikong eskwelahan na magsiserbi sa 2025 midterm elections. Sigon kay dating ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio na nagtugot si Garcia na gibuhon ang 10 aldaw na dati 5 aldaw na service credit na makukuakan mga pratukdo sa pampublikong eskwelahan na maserbi sa pag-abot na eleksyon. Ang iba pang mga empleyado kan gobyerno maserbi sa pag-abot ng eleksyon iyo ang tatawanan ni 5 aldaw na service credit. Ang service credit pwedeng gamiton para panuan ang aldaw na pag-absent sa trabaho asin sarong empleyado ng gobyerno para dahil mabawasan ang sa iyang mariresibi na sweldo. Sigon kay Tinio, nangako si Garcia na pagpapadagos ang inainot ng sinabi kay ni nadagdag na 2,000 pesos sa honorarium asin mahanap nin paagi para mataunanin sang ribo na transportation allowance sa mga paratugdo. Nangako man ang COMELEC na paparekason ang proseso kan pag-reimburse sa legal asin medical expenses kan mga paratugdo. Sinabi pa na magtatabangan ang COMELEC asin Alliance of Concerned Teachers Election Hotline para matabangan ang mga paratukdo na magkaigwanin problema sa aldaw nin eleksyon. Nakaibahan ni Tinio sa pakipaghoron kay Garcia sinda ACT National Chairperson Vladimir Kitua, ACT NCR National Union President Ruby Bernardo asin iba pang leader kan sektor kan edukasyon. Inaktibar kan Armed Forces of the Philippines ang Intelligence Command kay ni para simbagan ang nagbubutwa na agyat seguridad kang AFP o nagbubutwa na agyat sa seguridad. Sigon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla na ang Intelligence Command inaktibar kan Agosto 21 alaga nagsayo siyang magtaonin mas pang mga detalye sa ngunyan. Sinabi ni Padilla na nakafocus inda sa koordinasyon sa gabos na intelligence units para masiguro ang unified approach sa naglalataw na security threats. Si Lieutenant General Ferdinand Barandon na pamayo kan Intelligence Command sigon sa AFP ang napromote pa sana sa masalangkaw na ranggo ka Nobyembre 5 sa ginibong Donning of Ranks ceremony. Bareta, mga tugang sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Adrian Salceda, padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Kon si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Kon si J. Pili,
magserbi kung si JP Lee handang magserbi. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang baretang unyan sa ibang nasyon sa Estados Unidos. Mabuelta po sa White House ang negosyanteng si Donald Trump matapos manggana sa giraray sa presidential race sa Amerika kontra sa incumbent Vice President na si Kamala Harris. Inabot ni Trump ang kinakaipuhan na 270 na electoral votes para manggana kan Miyerkules, Nobyembre 6. Mantang pigusurat ang baretang ini, igwas siya ng 277 na electoral votes si Trump kumpara sa 224 ni Harris. Nakuha kan Republican presidential candidate ang 10 na electoral votes sa battleground state na Wisconsin asin tulong electoral votes sa Alaska para malampasan ang kinakaipuhan na 270 votes. Enot ng naging US President si Trump kan taon 2017 sagkod 2021. Alagad na daog sa presidency kan 2020. Day pamanin opisyal napig-anunsyo konsisay ang nanggana sa presidential election. Nagpaabot na nin pagbati sa Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Trump. Business News. Business News. Kinumpirmar mga tugang kan Department of Agriculture na sagkod sa 10%, sagkod 15% ang aumento sa presyo kan mga gulayon sa merkado. Sigon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, na ini dahil sa pagbaba kan supply sa mga lugar na grabing naapektaran kan nakaaging bagyo, partikular na ang bagyong Christine. Kaipuhan sa mga production areas na apektaran kanasabing maraot na panahon iyong rehiyon kan Cordillera, Region 2, Calabar Zone asin Central Luzon. Dahilan digdi, nagbaba nin maabot sa 28,000 metriko tonelada ang supply nin gulayon sa nasyon. Piglinaw man kan opisyal na may mga lugar man giraray sa Pilipinas na pwedeng maging alternative source nin gulayon. Iniiyon Visayas, Mindanao asin nagkaperang parte kang Luzon na dahil napado kan bagyong Christine. Siniguro man din ni Mesa na maibabalik man sa normal na presyo ang mga gulayon sa laog nin saro sagko 2 semana kapag nakarecover na ang supply kay ni hali sa mga naapektaran na mga lugar. Mga tugang, ang mga paagi para maibitaran po ang halangkaw na peligro nin vector-borne diseases dahil sa baha. Aramon ta daw po ang mga ipinaluwas na informasyon kayan kan mga health experts sa kinaban sa paagi ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Kung nag-i-star sa lugar na baha o binaha, pag-rekomendar ka mga health experts sa mga minasunod na lakdang para proteran ang kadiri asin mga mahal sa buhay kontra sa pig-apod na vector-borne diseases. Sigon sa World Health Organization, ang baha nagpapakusog ang peligro kan vector-borne diseases kung kaya kaipuan ang gad nagibuon ang mga minasunod para makaibitar sa ilang. Primero, gumamit nin mosquito repellent, arog kan katol. Ikadua, magsulog nin bado na may halabang manggas, pangitaas, asin pantalon sa ibaba. At ikatulo, gumamit nin moskitero para maiwasan na makagat ni mga blood-feeding insects arog kanamok, kuto, asin purgas. Health News from News Base, Mardela, Dainiba. Thank you, Paring Mar. Mientras tanto, Pag-asa Report, kasabay po si Melvin Almuela sa detalye. Ninang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Si Marcy po ay padagos na nagbabanta po sa northern mainland ng Cagayan Babuyan Island area. Asin kasabagong alas 4 ng pagkaaga, bigakaarpulo itong nasa distansyang 200 kilometers sirangan kang Apari, Cagayan o nasa coordinates na 18.3 degrees north, 123.5 degrees east. Taglay ang kusog na paros na abot sa 155 km per hour
as in pagbugsukan paros na abot sa 190 km per hour. Nagihiro pa si ring sa Sulnopan, Norte Sulnopan sa rekas na 15 km per hour. Bukas ning pagkaga, ito po ay tinatayang nasa may parte na ng Costales na katubigan kang Pasugwin, Ilocos Norte. As in sa Sabado ning pagkaga, ito po ay pigakarkulong nasa distansyang 450 km. Sulnopan kang Lawag City, Ilocos Norte o nasa luwas na kang Philippine Area of Responsibility. Sa ngunyan man ay di maning na tropical cyclone wind signal ang nakaka-apekto sa anumang parte kang Kabikulan. Mantang ini po ay si Marce ay pwede po itong maglandfall o tahaki ng Babuyan Island o sa may bahagi ng norte na bahagi kang Minlan, Cagayan, Ilocos Norte at Apayao o ito po ay pwedeng malapit po dito sa lugar na ito. Mamaya pong hapon hanggang bukas po ng pagkaumaga. Samantala, digdi sa Kabicol, digdi sa probinsya kang Camarines Norte, Camarines Sur and Catanduanes, makaka-experience siya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga paguran as in pagkikilat. Pagdaguldol, epekto kang trap kang typhoon na si Marce, mantang ang natatadang parte kang Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sagod sa panganoro na kalangitan na may pulo-pulo mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot naman kang mga localized thunderstorm. Moderato sagod sa makusog na paros na hali sa sur sirangan sagod sur ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan magiging moderato sagod sa maalon. Temperatura tigilauman poon 25 sagod 32 grados sentigrado. Asin ang aldaway nagsirang na alas 5:41 ning pagkaaga asin masulnop at yan na alas 5:17 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live hali di sa DOST Pag-asa, Ligas. Mga tugang iyang panitalyes kan mga darakula niya tong Bareta Canaldao. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, Angel Mostasa, sin Jenny Balyaran, kasabay ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sa pangaran man kan Pag-asa, ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
mahina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subukta na ini. Tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos, basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kong Jill, siya si Kong Jill. Siya si Kong Jill Bongalon. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Savers Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadangog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita sa programa. Good morning kay Mading Angelique Yambao. So, Angelis Pilinat pala ni Mading Angelique. Diyan bukas sa Unitap. Yan, ha. Diyan pala si Mading Angelique. Kaya pala nagpahanap ako kipilikan sa nung aldaw. Dahil na ngayon, diba? Hayaw na da sa Unitap, tabi, sa mga fans ni Mading Angelique. Angelis Pilinat, nasa Unitap na da, tabi. So, sa iyang mga masisiram na pili candies. Yan, buda iba pa na mga maray na pangregalo ngunyan tabing Pasko. Yan. Okay, sige. Mga tugang, ang mga helang kang atay
arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kunday ka mo magbabago, tanganing magbang atay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud at sin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kan Liver Aid sa pong antioxidant na epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag ka ini. May presyo man o wala, mahilig man uminom o day, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para mga tugang sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Barreta, Nakikigman ako kaining istorya ni Joshua. Sisay daw ining saro daan na propesor, natataranta asin nalilibong lugod kung paano sasamo-samuhon ang mga estudyante ta muya da kaining umiba kay sir. Nakikig si sir. Day aram kung ano ang gigibuhon ta agresibo lugod si girl. Joshua. Oha. Klaroon mo ini, Noy. Opo. Baka makadamay kita kay ini. Kung bako, klaroon mo anong kung kaya na status kay ini. Tabaka, ako sa iling, baka may madadamay ka. Wag sila mag-alala. Gari na ko lang nakaka-relate kay niya. Gari may mga nakaka-relate kay niya. Ano nangyari? Oh. Alat. Dapat pala. Ukudadaw nindo. Aloy na kaya na nawara kita. Napundo kita kan bagyo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Mapagalon man talaga ang pag-iwas kung gari film mo na gari gustong uiba sa imo. Sa totoo lang. Bako yo Joshua. Ade. Inda. Mapagalon baga pag gari gusto mong iba sa imo. Gari habo mo. Gari muya mo. Di masabutan. Naipit lugod. Garing naiipit. Iyo nga ni. Gari ka lugod so naipit ka kung anong gigibuhon mo. Ade. Ano di ba? May mga bagay-bagay na dapat mong desisyon ng kibiglan. Gari habo mo. Gari muya mo. Bakong iyo? Opo. Gari so gusto mong isunod. Gari habo mong isunod. Gari gusto mong pasakayon, gari dabo mong pasakayon. Nakaka-relate man. Maray man pag analisa roon. Ano nangyari? Sisay daw ining profesor. Na Bigtas an iba tay ni. Full-timer ng haloy. Okay, ano? Full-timer ng haloy. Okay. Thank you. Baka may naghing-hing na sa imo. Wala pa ba, Sopar? Wala pa. Ako sa link, may mahinging ka. Sana, ade. Kuna ko, manitago ko. Sabagay. Ano nangyari? Taranta. Asin libong lugod. Kung paanong sasamo-samohon an sa iyang estudyante. Tamuyan na da kay ning umiba kay sir. You're my in this crazy world. You're everything I tried to find. Ay, sala mong palanso. Your love is a pearl. Wow, the best. Nanta, ano
Anong problema ni sir? Nakikig. Oo. Dahil aram kon ano na ang gigibuhon. Oo. Sa agresibo na lugod si baby girl. Oo, tapos? Si sir kaya. Oo. Tigpa para diskarte yan ang sa iyang estudyante. Ay, salaman yan. Katapos kang klase. Oo. Tigaag na permi, magkape-kape. So girl? Po. Pon, si girl da, supog pa. Saro sa nang pigagda niya? Po. Salaman ang pait naman ni sir. Dapat ang pait kan, grupo, manghanggan tulusan na. Ano hindi mo malis siya? Anang doon mo, mga duwa o tulo. Stoy, mara na kamo tama, karapi kita. Dahil pamangkitang klase. Mara, tama, karapi kita. Gusto nyo magkape? Ay, gusto mga sir sa kwan, duman niya kami sa, ano yun eh. Eat all you can. Oo. Paano man taarog ka ng sitwasyon? Pundangan eh, si girl, supog pa. Okay. Awkward nga yata si sir, may itsura man talaga, pipi. Maray man ang tindog. Oh. O garing, may pananagutan na. Maray ang tindog ni sir. Nakatak-in permi o dayo? Nakatak-out ma? Nakatak-out? T-shirt na. Nakarasan si sir kan estudyante? Siguro, habang naghahaloy ko, na-develop, adi. Habang naghahaloy da, si girl pala, nahuhulog na sa mga kantsaw asin pagsigay-sigay. Tangaram ko kaya, gari kam primero, gari habo-habo man siya. Dahil man siya good, dahil man siyang api, dahil man kapil sa iya si sir. Pero habang naghahaloy, gari na muya siya. Ngunyan. Dahil naghaloy, kuminusog ang buot ni girl. Oo. Diretsong duminiga. Oo. Kung muya mo lugod niya sir, iiba mo na ako. Ay, salbata na, mapagalapo tayo. Basta ngaya, dahil ngaya mapabayan. Oo. Bahala ka ngaya, kung paano mo akong ihaharong. Prinang ka pala na. May nag-text sa kuyang amigo. Engineer pati. Sabi niya, bako tabi ako yan. Engineer bako nga tabi ako yan. Okay, aram ko man tabi sir na bako ka man tabi engineer. Pero ako may doubt ako. Pagkisisi man, mataram na bako siya. Naalang man umako ka. Nasa kadepi sila na mako ka pa. Di, prinang ka pala si sir. Prinang ka si sir. Nata gusto niya magpaharong. Ano na siyang ulian? Muya na kumiba. Talaga? Gari man siya na so mag-agom. Kaya agom. Mga alas 10 ang banggi. Kaya nangya akong bado agom. Tumiyalig ko siya na so lalaki. Sabi ka na agom na lalaki. Agom ba siya na pagparablema ta sa aga? Bakalanta ka sa LCC. May sales duman. Naka-sales sa LCC. Bakalanta ka sa aga. Bako na biglang biyadulan sa kiulunan. Tungon yan. Prinang ka. Digdi na si sir, dinaraplos, nagarong tabog. Aha. Awala po na ngayon, nini, tagaring biniglaan. Sabi ni girl, nim ngaya, day ka man palan. Ang bago nakantyawan lugod. Talaga ngayang mahilig ka sa kape. Ayo. Tamakinig kigon, grabe tulos ang nervyos. Baka mananggad si sir, hanggang sana sa kape-kape. Gero mananggad, nag-epekto sa kape kan nervyos sa iya. Pangyayara man ka sir man na. Ngunyan, ano na? Wara na? Si sir ngunyan, nanaram. May award dahil ni Bebe. Anong award? Most behaved na ngunyan sa eskwelahan. Ano ro itong kwento? Kung chinismis siya kang girl duman sa mga kaklase. Tuman nga palan. Pero nga girl, ano nga be? Prinang kakabag nga si sir. Sige nga, punpoon. Mampalan nga ya. Pag malawag na si sir sa klase, irlingan sa mga nakakaaram. Nga girl. No, sir. Puro mas ang ansyas. Puro amba. Pangyari man sa maabakaman kay Busing. Pangyari man sa Pagay nga ni Busing. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan.
Pero regardless kung ano man, ang dapat yan ay hindi ginagaya. Tama. Yan ay masama. Tama. Diba? Yan ay masama. Hindi dapat siya ginagawa dahil hindi siya naaakma. Hindi siya akma sa mga bagay-bagay na dapat gawin. Tama? Oo. Okay. Regular Regular pa lang siya. Matagal na. Matagal na. Okay. Nakasalbar. Sabi ka na, amigo ko. Sabi ka na. Sir Hen, salamaton. Pigparahiling na kutako ni Mrs. Nakasalbar. Nakasalbar ka, boy. Ano, sir? Kumusta? Salbado ka, sir? Ay, salamat niya. Iba pala sa sinabi. Sabi ni Ma'am Mabel, bawal talagaan. Diba? Bawal baga yan? Bawal man talaga ang relasyon na arugang kung madakop. Kung may nagreklamo, Karambula. kung walang nagreklamo, walang mabibisto. Diba? Oh. Kaya sa totoo lang, pag bubininta, kikarambula to ulo, biyo ta. Bala na. Rumiklamo. Okay. Bulalapit is back. Yeah. Siguro Anoy. Joshua, goodbye. Siguro Anoy. How did you know I needed someone like you in my life? Kayo na kanta ni in my life. Hello? Baretang kulalap ni. Ano pre? Parang nga rin. Kumpleto subok. Pare? Pagka ano tulos ni Joshua na nakataking. Siguro siya na doon. Pare? Pagkaraya pa din mga tirada mo pare. Latusunta ka dyan na. Baka pa di, malay nga man kung mag-abigo kitang duwa. Awin na. Sige. Bye-bye. Ano? Wala nga rin sa kumpleto subok. Ipaklaro ko nga ni, palitulos na ni PC lang ururoon. PC. Bye-bye. Mga tugang, Bareta alas 7, masunod na. Kasabay po mga tugang si Senior Newscaster Edwin Peralta, Veteranong News Director Edwin Peralta. Kasabay po sa iyang partner na gandang-gandang Jasmine Baloloy. Salamat po kasi nung pagantabay. Goodbye, mabuhay. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming